أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu, n be diyaamu la bii, January karoo a tili 10, 2021. Bii dimanche luŋ, dimanche le 10 janvier 2021. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Baytullah Al Mahrous, a Jamaat Babil Mansa Chat Group. Yoo, ali be yamfa la n ye, n maŋ diyaamu ɲiŋ tili fuloolu la. Wallahi, tana wo tana maŋ soto, n buloo le be mutariŋ. Dombo ka tambi, haajoolu siyaata, kuwolu siyaata. Yoo, waati doo fanaŋ, kuwolu bee buka fo noo, a maŋ diyaa. So, n ka tara n be pare la waati wo waati, wo ka tara tiloo boyita, n te diyaamu noo la. Niŋ a tara audio kiliŋ ne n be wo le bondi la, bari fo ŋa diyaamu kaŋ fula la, wo ka n batandi. So, wo le ye a tinna. Bari foloo foloo n be kontondiroo dii la n na Baytullah Fans Club la, meŋ be Lisbon bankoo kaŋ. Alhaji Dramé la ɲaatonkayaa, Birikamankoo le mu, bari a be Lisbon, Portugal. I niŋ i la moolu bee, n be ali bee jayi la, n be ali tentu la. N be n na teerimaa fanaŋ kontoŋ na, Mohamed Bajaha, ka taa Bilali Keita, Spain bankoo kaŋ, n be ali bee jayi la, n be ali tentu la. Aniŋ Baytullah Fans Club o ko, a be daa wo daa duniyaa tonkoŋ na, n be ali jayi la, n be ali tentu la. Yoo, ɲiŋ ne mu baadiŋyaa ti, Gambia diŋyaa maŋ naa ID card la. Banku diŋyaa maŋ naa ID card la. Bankoo diŋo waajiboo le mu ka i la bankoo faasaa tooɲaa kaŋ. Nte buka baadiŋ faasaa de. N be i faasaa la i be tooɲaa kaŋ, i be faniyaa kaŋ, n te i faasaa la. N si wo fo ali ye, a ye koyi ma le. Nte, I'm not a tribalist. But hard fact, n te mala la ka tooɲaa fo moo wo moo mu Gambia diŋo ti, ŋa Gambia le soto. Ala Taalaa ye findi le Gambia bankoo kaŋ. Tooɲaa tooɲaa, n bemba Adama maŋ, Ala maŋ a daa Gambia. Bari n taata teŋ ne fo ntolu naata finti, ntolu naata wuluu Gambia. N diŋo doolu be feŋolu be musoolu soto la, i be diŋolu futuu la, wuluu la banku jumaa le, n maŋ wo loŋ, wo be Ala le bulu. Bari Ala ye nte la muudoo, n faa la muudoo sumaŋ Gambia le, a ye n baamaa la muudoo sumaŋ Gambia le. Aduŋ wolu bee be saarariŋ Gambia. So ŋa Gambia le dii. Secondly, n na diinoo, I will not even compromise. N te soŋ na la moo ye naa ka n na diinoo tiɲaa. Bii bankoo be ɲaameŋ, Gambia bulata balafaa daa le kono, bii Gambia. Niŋ i ka kuu kele, tooɲaa kele, bari kana faniyaa kele. Kana faniyaa fo. Parce que nte niŋ ŋa a moyi audio doolu la, haa, ntolu ŋa Yaya Jammeh kele, n bi jaŋ. Nte Yaya Jammeh bi jaŋ. Nte maŋ a moyi, mais Yaya juwo le ka diyaamu. So keloo le, keloo, niŋ i ye a moyi keloo, i loota le, i niŋ moo ye kurufeɲoo ke, wala i ye kuma fo a ma. Bari i bee be deeriŋ tuk, i bee juwolu soki. Yaya Jammeh taariŋ koolaa, kewolu bee fintita, kewolu keta kewolu ti. Bari Yaya Jammeh be taa wo to, i bee ye faanoo le siti, i keta musoo ti. So i ka forotiŋo loŋ walla i ka moo loŋ ne. I ye a loŋ foriyaa mu muŋ ne ti, foriyaa mu moo le ti meŋ ka malu. Meŋ ka i miira kunuŋ, wo le mu foroo ti. Aduŋ fanaŋ niŋ i ye kuma fo moo le ye, i ye i la kumoo kanta puru n saama. I si a fo, haa, Baytullah, ite le ye ɲiŋ fo de. Saama duŋ. Wala kuwo kuu n be a fo la, n ka hakkiloo tu. N ko i ko luŋ meŋ na n be diyaamu la, ŋa Fatou Camara attack, ŋa Alpha Sallah attack. N ko a ye ko ali te kuu soto la ɲiŋ mansakunda kono. Billahi, ali be faa la dooyaa le kono. Aduŋ a bee keta le. A keta le. Fatou Camara le. A ye muŋ ne soto ɲiŋ mansakunda niŋ wuli a be fo labaŋ a juwo a bee bondi. Parce que niŋ i ye a moyi hadamadiŋo wo le ŋaayiboo ti. So meŋ ye a loŋ ko a korita ka kewo soto, fo a si kewo yitandi a la ŋaayiboo, kewo ye a juubee nataaloo to. A je vidéo kono. Janniŋ a be laa la. Munna wo musoo jarita feŋ ne la baŋ? A lakatita. Wo le ye wo tiɲaa fo a kana kaloo fo faatoolu maŋ nte suutee. Musoo meŋ ka a la faanoo muta, wo le ka fijaa. Bari Fatou Camara wontu, n bee ŋa a loŋ ne soosolaa soo le, ɲoboronaa lem, fiitaa lem, mécanicien lem, fenkoo théâtre fiilaa lem. Meŋ wo meŋ le be réseau moo ti jee, Fatou maŋ ɲambu moo la. Kabiriŋ a soldat, a police, NIA, fire service, moo wo moo lem, wo le tara i bulu la. A banta. A maŋ i ɲininkaa fo i kendeyaa la, fo i maŋ kendeyaa. Aniŋ place o bee, a taata fo a futata, fo ka fe press officer ta, a la ŋaayiboo, a ye wo le waafi. A maŋ jumaa le kumba, ŋa a fo nuŋ jaŋ, bii a maŋ ke. Ŋa a fo nuŋ jaŋ Alpha Sallah, outgoing, incoming, ite ke la feŋ ti, ɲiŋ mansakunda, ite le be ke la moo foloo ti i be meŋ tampoŋ na. A maŋ ke baŋ? N ko ali denta faniyaa la, ali be janjaŋ na le, faniyaa luwo maloo le ka janjaŋ, fo maŋ fo baŋ. A maŋ naa. A maŋ naa maŋ. You get it, n ko a ye, my father, ite la ɲiŋ palaasoo mu komboo le ti, i maŋ taa meŋ, i be juuɲaalu bayi la sans attendre. I maŋ a bayi. I maŋ a bayi baŋ? I maŋ a bayi baŋ? Coalitionoo maŋ janjaŋ baŋ? N ko i ko ali be loo la, ali ka ɲoo baa neŋ, a maŋ ke baŋ? N ko Adama Barrow ko i ye diŋo ke ɲaameŋ, i be a fo la le, billahi wala duniyaa bee teema, duniyaa bee be a loŋ na, i ye diŋo ke ɲaameŋ, Abibu Barrow. A maŋ a fo baŋ? Baytilaa maŋ ɲiŋ fo nuŋ baŋ? Maŋ diyaamu baŋ? Hey, niŋ Ala maŋ i soŋ meŋ na, a maŋ i soŋ a la, a ye nte soŋ meŋ na, moo te a taa noo la, moo maŋ a duwaa soto naa barakoo, i si a buusindi moolu fo Mansa Tallaahi. Niŋ i ka Ala, Ala nte wo mansa ti meŋ ka, i ka dookuwo ke meŋ a te i joo la. Niŋ i ye kunuŋ dookuu, a be i joo la bii le. So niŋ ali ko ali be nte le kele la, ali ka ali faŋ ne batandi. Nte maŋ ke faniyaa diŋ ti. N maŋ ke lootoo sumunaa diŋ ti, n maŋ ke kurutu fayilaa diŋ ti. I ye a moyi? I ye a moyi? Fo moo be fonu jaŋ, n maŋ a fo Mansani Kinte be bayi la le, i la conférence o ye a dugu dugu daŋ, i ye a dugu dugu daŋ, tek, i ye kuwolu bee prépareroo ke. I ko itolu ye londoo le soto, i ye moolu le soto Saudi. Gulf bankoo maŋ sila. Arab bankoo baŋ, Ala ye meŋ loo kaaɲanta. Ite kumata Araboo ye, Baytilaa kumata Araboo ye, a be laa la nte la kumakaŋo. Wo moo maŋ a dii n na, a Mansa Tallaa le ye a dii n na. Nte annasaaroo, moo koyoŋ, n buka, nte kuma la a ma, a ye n soosoo. Nte le maŋ fonka i la kuwo la, bari itolu fonkata nte la kuwo la. N si wo fo ali ye, ali ye wo kalamu. Kabiriŋ ŋa wo je, n ko i ka a tenkuŋ. N ko ɲiŋ conférence o, ali te a jiiya la. N ko niŋ ali ka ŋa a fo kari na, n ko niŋ ali ye a jiiya, n be dooloo miŋ na le. I ye a jiiya le baŋ? I ye moolu bee préparerindi, i ye polisoolu taa, majority bee mu Mandinkoolu ti. Tribalist. Ŋa i juubee n je le de. N maŋ a fo i ye ko, n tuta, n ko a ye ko, Mandinkoolu, ali ka Joolaalu meŋ neŋ teŋ, ali ka sii le ma, ali meŋ mankutoo la, ɲiŋ bankoo, ali te a dookuu noo la, hani ɲoo buka taa loo la. Ali ye a loo le baŋ? Nte maŋ ɲiŋ fo nuŋ baŋ? N be ali hakiloo bulandi, ali ko londoo be ali bulu. Atelu ye kuu le loŋ moo maŋ meŋ loŋ. Alkuraanoo, Ala la kumakaŋo, ite si cibira, ite ye doo loŋ. I karamoo ye i karaŋ doo la, doo karamoo harafu kiliŋ a kulloo faŋ, i karamoo meŋ ye i karandi a maŋ wo soto. Wanna Tallaahi ko Alkuraanoo aaya 6000, aaya 666. Hijibi 30 juuta kiilaa ye Makka, sii 30 doo juuta kiilaa ye Madina. Ko 30 fuloo niŋ i ye a kafu wooro, wo wooro muŋ ne ti? Allahu. Ali tenkuŋ, n be ali soboroŋo loo la, n be ali feɲoo, n be ali bitoŋo loo la, ali forcé. Kuyaa diyaata, tooɲaa le be n bulu, faniyaa te n bulu. Meŋ be n bulu, Ala n taa lem. Mansa Tallaa, n faa n taa nte, n baa taa nte. Mansa Tallaa lem. N si wo fo ali ye. Fo a maŋ ke. Alkuraanoo soora 100, soora 14. Ite ye doo loŋ, nte fanaŋ ye doo loŋ. Niŋ i faa keta woli ti, bari ate meŋ ite ko woli ti. Woliyoo mu Ala Tallaa le niimooroo ti. Bari woliyoo te moo tiɲaa la. Woliyoo te taa ka moo dabari. I ye a loŋ atelu ye doolu muta woliyoolu ti, ali ka wo muta, ali ka doolu siyaari duniyaa jaŋ. Laakira ali be wo tara la hudumati haahiyatu maahiyatu birabil falaki. Falaki koloŋ wolu be tara la wolu to. Hey, moobaayaa loŋ feeyaata. Taa salatul ala nabi. Kaari kendiyaata taa jee. Kaari beteyaata taa jee. Ala Tallaa be a yitandi. Salatul ala nabi. Allahumma solo a siiɲaa 1000 lem. Ite ye doo loŋ kiliŋ wo kiliŋ, i ye meŋ loŋ a ke rek, i ye a kii jee 333. Wo saboo mu muŋ ne ti? Ala Tallaa buŋ saba. Buŋ fuloo le be duŋ na, doo be santo. Duniyaa fanaŋ mu kunuŋ ne ti, bii aniŋ saama. Wo doroŋ ne mu. N ko soora 100, soora 14. Wo naanoo mu muŋ ne? Duniyaa tonko naanoo lem. Aaya doo bi jee, aaya naani lem. Wo duniyaa harafu naanoo le muta. Tili boo, tili jii, bulu baa mara. Ko, n be ali bitoŋo loo la le. Nte na misoŋo niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye, n be a baŋ na. N ka meŋ fo a ye, a ye fo rek koosa, n be a so. N maŋ fo ali ye baŋ? N ko Masani be bayi la, n ko Ousainou Darboe be bayi la. Ousainou Darboe luŋ meŋ na a ye a bayi faŋ taxi aniŋ wo le taata. Aduŋ wo mu taarikoo ti duniyaa kono. Taarikoo lem. Ka mansakee premier ministre bayi, ka vice président bayi. A ɲaamoto faŋ labaŋ, a maŋ moto soto, fo a ka taxi taa ka sii a la kuwo kono. I si a loŋ ko Ousainou lakatita le, n pareeta Ousainou bala le. Wo lakatita le, wo halakita. Wo te ke la feŋ ti, UDP. Billahi wallahi tallahi, niŋ a diyaata Mansa Tallaa, wo te ke la feŋ ti. N maŋ fo ali ye baŋ? Ali naata kurukuruta jee i la constitution, doolu be n kuma na Baytilaa i la kumoo de. Doo ko n ye ko Moro, i be faneendi le ɲiŋ siloo. N ko a ye Mansa Talla, meŋ be bayi dulaa bulu tooɲaa le mu. N ko a ye a be taa dustbinoo le kono. Wo kurukuru, wo constitution kurukuru, ali keta ɲaadi? Hey, itolu be siiriŋ Yaya Jammeh ye meŋ dookuu, i ye a dookuu ɲaameŋ, m maŋ a loŋ. I maŋ Yaya Jammeh koŋ feŋ ŋa ko Yaya Jammeh mu Joolaa le ti. Bari kabiriŋ i bi naa ka jiyaa Gambia kono, i ɲinata ko Joolaa saatee, Joolaa bankoo le, Joolaa le mu sii foloo ti ka sii. I ɲinata wo le la. I ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ i ye mistake dii Mandinkoo la, a ɲanta ka i miira kunuŋ na baake. Niŋ ali ye a je i kanta, ali te tara la ɲiŋ dooyaa kono bii. That's the hard fact. Nte te maŋ laa puru nte loo la n te tooɲaa fo la, because of why? He's a Mandinka, wo ate mu Mandinkoo le ti, wo ate mu imaamoo le ti, walla ate ka ɲiŋ kawandoo le ke. Mandinkoo mu Mandinkoo le ti, Joolaa mu Joolaa le ti. Joolaa Fooɲi, Joolaa Kaasa, Joolaa Ereme, Joolaa Karoŋ, a bee Joolaa. Bari kabiriŋ ali be nendiroo ke la, ali maŋ a boyi. Ali maŋ a fo Fooɲi Joolaa la ko Joolaa. Ali m bee le baa neŋ. Ŋa ali juubee. Doolu ko n ye ko joo, ŋa baa nendiroo noo le, bari n te Joolaa, bari m be karandi la duniyaa la, m be ɲiŋ bitoŋo londi la le. Faŋ m buloo te maa la, n daa koloŋ tensoŋo. M be kumoolu le fo la i ye, mais i soŋo n ka wo le fo i ye. I maŋ a je wo le ye a tinna i tenkunta, bec, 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 fo ali tenkuŋ. Fo ali tenkuŋ, n ko a ye ko m be ali bitoŋo loo la, ali maŋ loo. Duniyaa niŋ moo ye i daŋ Ala ye, a si i kele noo, a bulu te maa la i la. I ye kaadumoolu bee boyi. Baalu bee muta ka siti dinkoo la, ka feŋ, ka a fo i ye koloŋ ko puru bayiti la, niŋ a semba. Ala ye kuwolu daa le, a maŋ ke kiliŋ ti. A ye kuwolu fatandi, munaŋ ŋa fata ɲoo ma. La kuwolu sabara daa. Badila niŋ Jata baalu le pasita ɲoo ye, wolu be sene bankoo bulu, wolu ye sartoo meŋ dii nte la, wo te bayi la. Wo Jaliba Kuyatee ɲoo, a ko wolu ye sartoo meŋ ke, a ko a too be bo la, n ko a too bo la, a be la. Bari a labaŋ dulaa duŋ? Ate be too ɲinoo la. Bari a maŋ a la komoo duwaa. A maŋ bula mansa beŋolu kono, i maŋ a je a taata Taki. A naata ka taa ka diinoo kele. Aduŋ wo moolu meŋ duwaata, wolu ye diinoo, wolu loota diinoo ye. Niŋ i ye a je wolu n ka diyaamu. Fo a maŋ ke baŋ? Wo constitution o foyita ɲaamoo kono. N ko Mandinkoolu ye ko billahi, wallahi, nallahi, tallahi. Ɲiŋ Adama Barrow wo le be ali nimisandi la. Niŋ ali ye n soso, ali diyaamu. If I'm lying, n maŋ ɲiŋ fo nuŋ baŋ? 2017, 2018, n ko a ye baadiŋ Mandinkoolu, ali kana taa ɲiŋ sisoo la ɲeŋ keleŋ. Ali ye meŋ ke, ali ye tooɲendiroo le ke, ali ye landaŋ tamboo le ke, Ala maŋ lafi a la, kiilaa maŋ lafi a la, a haramuta. N ko i ye ko bari ali ka ali sisoolu konkoŋ keeyaa la, Yaya Jammeh bi jee, ali bee keta musoo ti, a taariŋ koolaa ali ka ali sisoolu konkoŋ. Niŋ i ye wo je moo moo la, ɲaato taalaa teŋ. N ko atolu mu konkotoo le ti. Ali be korondiriŋ meŋ na rek, puru feŋo kamma. Bari feŋo sotota ɲaameŋ, ali be maa de, bii a maŋ koyi. Nte maŋ ali koŋ. Bari ali daa jikoo maŋ lafi wo la. Ali daa di hato lafita ali ye bo jee. Ali dammaa maŋ tara bankoo kaŋ. Ali ka siiriŋ, hani ɲiŋ manoojoolu ye naa i ko itolu mu Mandinkoolu, ali fanaŋ ka tita ali ko ali siyaata. Niŋ i ye a bondi Mandinkoo faŋ kono, Mandinkoo, Mandinkoo, faŋ i ko Mandinkoo. A te soto la, i si tokuŋ. Baa ŋa fata ɲoo ma. Ye, ŋa fata ɲoo ma. Niŋ i ye ali horomoo bee dooyaa, moo fuuriŋ, i temene ka bo naŋ Sierra Leone, wo le naa ye a tinna atelu keta dooyaa moo ti. Fo labaŋ ali ka loo, ali ka sumunaa taa, ali ka a tabi, ali ka a dii wanti diŋolu la. Ali ka wuloo taa, wulu fiŋo taa, ka a faa, ka a dii wanti diŋolu la. Ali ka finkinde, fenkoo, furee la daajiyo taa, ka a tabi, ka a dii wanti diŋolu la. Atelu Mandinkoo, atelu be muŋ ne daani la Ala bulu, Ala ye a soo na Gambia bankoo kaŋ. Muŋ ne mu? Fo Ala fula le mu baŋ? Waahidu fula le mu baŋ, kiliŋ ne mu. Waahidu, ate kiliŋ. A nene maŋ sii noo, ali taa Ayatul Kursi. Atelu se muŋ ne ŋaaba? Wo lonnaa maŋ soto ali kono, ka bo duuma fo maafi saante, meŋ se wo ke ali ye. Hakoo buka moo tu, hakoo maŋ kundaani soto. Ala Taala ko i ye ko, atelu joŋolu teema yamfuta ali ma. Bari ali dammaŋolu, wo hakoo te bo la ali la fo alikiyaama. Hakoo buka moo tu. Duniyaa jarita ali la le baŋ, fo furewo, daajiyo, feŋko, furewo, yooloo, ali ka a taa, ali ka a tabi wanti diŋolu la. Ali ye ali diŋolu ɲini. Maa ali le, ali la Mandinka minista koto, ali jumaa le barakata, kiliŋ fo n ye. Ali ye bankoo mara jaŋ sanji 30, ali bari ko ali ko Jawara mu ali taa ti, mari ŋa dii ali la. Bari ko Jawara maŋ jambu de, wo faata le. Jawara mu ali taa ti sanji 30. Hani ɲookolo buŋo ali maŋ a loo noo Gambia. Luŋ wo luŋ Singapore of Africa. Luŋ wo luŋ, ali ka wolu donkili la. Atolu maŋ ke banku dookuulaa ti. Wo ŋaniyo te ali la, aniŋ wo daajikoo fanaŋ te ali la. Ali maŋ wo hikima soto. Ala maŋ ali soo la, atolu le lafita fo, ali, i ye a loŋ, ali hanja riibaa la. Wandi hakoo, wo maŋ ke ali bulu feŋ ti. I si a tara tasabaa kono, i ye kodoo bondi a la, a si tasabaa faa, i ye taa. I ye jumaa le ka ke la bo, i la kiliyaanoo Bayitulaa. Bayitulaa bi naa. Yaa, Moro, Bayitulaa le ba, ala faa, Moro, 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 ŋa naa, ŋa naa. Wallahi, Moro, m be wirdoo la ne. A be ɲaadii? Bari Moro, bari i siyaata de. Wallahi, i taa le. Moro, bari i siyaata. Hey, muna ali miira laakira la, laakira bi jee le. Billahi wala tallahi. Hey, hani i ye taasi miliyoŋ 1 ne loo fo saŋo santo, i be laa la buŋ kiliŋ ne kono. Billahi wala tallahi. I be laa la buŋ kiliŋ ne kono. I be laa la buŋ kiliŋ ne kono. I ye moto 100 soŋ, i be sii noo la moto kiliŋ ne kono. I ye laaraŋ 100 soŋ, i be laaraŋ. Aduŋ niŋ saasa de saafoo, Ala ye a jindi wo laaraŋ kaŋ. Hadamadiŋ baloo be niŋ jamfaa la. Faamaŋ. Baawo ali silaŋ. Ali silaŋ. Niŋ ali bi taa niŋ misiroo to, ali n teji baa. Niŋ ne ka a tinna ali ka nte ka ali neŋ. Aduŋ wo nendiroo audio nte ŋa atolu Mandinkoolu neŋ daamiŋ, ali je bondi. Kadi hard fact, ali bankoo tiɲaa faniyaa kaŋ. Atolu maŋ ɲaŋ na ka susoo konkoŋ kotenke ka a fo ko ali be bankoo ɲini, banku jumaa? I ye atolu, i ye ite laandi alikaaliyaa la foloo. I ko i be ke la kumandaŋo ti, ite commencé ka tiɲaaroo ke. Jumaalu be seefiyaa fayitandi la. Ali be muŋ ne fo noo la Gambia noo de? Ali ko Mandinka faasaa la, ali be doŋ ka, ali be doŋ na julu meŋ ye a loŋ ko ali tante, ali maŋ a loŋ fo ali ke doŋ meŋ na. Bii ali maŋ tara wo nimisoo kono. Ka tooɲaa fo ɲoo ye. Fo atolu dammaa, i ye tara Dawuda service, hani serviceoo kono, niŋ i kiitita saafoo, i be koto, i ka taa i la tuwaasi, i be dabari kaŋ. Puru i si i la haajoo tiɲaa, i si tara jee. Niŋ i tarata jee, niŋ ɲaŋ poosoo rek, i la suu kono poosoo, i buka bankoo la interest o duŋ. Ɲiŋ ne mu. Bii ali keta ɲaadii? Saama jumaalu be soŋ na atolu la, jumaalu be laa la atolu la? Hani i keta nte la tuwaasi, how can I trust you? Mandinka technocrat, m be ali trust la noo ɲaadii? Ali ye ɲiŋ bankoo tiɲaa, ali be diaspora, ali si misirimoolu daa tigoo tiɲaa, ali si a fo ko nte mu kee wuree le ti. Bari i ye a je meŋ maŋ soŋ, wo le naŋ m bota naŋ naata tubaabuduŋ. Saayiŋ i ko i be ali seendi la, wo keta ali bulu problème. Yaa ali see naŋ tubaabuduŋ, faniyaa fo maŋ beteyaa. I ye a je meŋ ye ali dandala naŋ, a ko i ye ko, ali ali hakkiloo tu. Ali ka nte too meŋ tiɲaa, luŋ be sii la ali be a je la le. M maŋ a je. I ye a je meŋ mu ne, niŋ i bi taa wo tumoo Badibu. C'est un problème baa. I si yaŋ-yaŋ siloo kaŋ, i si ŋayi. A ye manoo taa ka a loo. A be manoo dookuu la, i be a fo la ko, hani a be ke sanoo ti, n te a dookuu la. N te karitoo fayi la. Ali maŋ a loŋ ko bankoo jinoo, wo le ka karitoo fayi. Wo le siyaata hadamadiŋo. Yaa, i loota. Karitoolu be, i ko hani a ye muŋ ne ke manoo la. Wo pomoo a be a loo kaŋ, Seruwaani pomoo, i be a fo la saayiŋ a be faa la. Ɲiŋ dulaa mu Miniyaŋ pomoo le. Mennu ko Joolaalu mu jalaŋ batulaalu le ti, Manjaakoo mu jalaŋ batulaalu le ti. Ali naŋ moo, wolu ka siri kaŋ. Jumaalu ka siri kaŋ? Jalaŋ batulaalu tambita meŋ ka siri kaŋ. Ate la be wo mansayaa dii la Yaya Jammeh la waati meŋ na, Jina maŋ a kalamuta. Ala be a niiboo la waati meŋ na, a maŋ a kalamuta de. A be a dii la luŋ meŋ na, moo maŋ a kalamuta. Ayi, ka a fo haa, jinoo meŋ bi jee, Miniyaŋ boloŋ. Jinoo, saayiŋ saayiŋ Yaya Jammeh be faa la, a be ɲaamaa la. Saa futata, hani a maŋ jari, ali ye a mooriyaa. Ali ye wo bee ke, a ye wo pomoo loo. A ye siriribaŋ londi jee. A ko a ye ɲiŋ pomoo, ite le keta first premier ministre ti. Atolu be muŋ ne fo noo la moolu ye? Ali, n ko, ali la kumakaŋolu miira. Ali faaɲolu ye baaroo meŋ ke, baara jawoo meŋ ke Gambia. I maŋ naa feŋ dookuu, atolu si nte, atolu Mandinka niŋ, atolu ka loo a ko bankoo ɲini. Banku jumaa, ali ka banku jumaa le ɲini? Jumaa le be soŋ na atolu se? Niŋ i ye a je bankoo, i ko, i be kafoo, niŋ i ye a je kafoo, i be a karafa la moo la, moo ye meŋ ye a loŋ ko a tilinta. Bari moo meŋ ko munta ko munta i kaŋ, wo be bankoo samba noo la ɲaadii? Niŋ moo le ye a fo a ye, ka a fo kaari ye n neŋ. Niŋ ali ko ŋa ali neŋ, a ka diyaa n ɲe le, because ŋa a loŋ ko n be tooɲaa le kaŋ, ali be faniyaa le kaŋ, a maŋ tara tooɲaa kaŋ. N ɲanta ke la le, ali ye bankoo bee tiɲaa. Tubaabu ali be kata Gambia bankundiŋ ne. N ko ali be karaŋ na le, ali ye karaŋ, ali ye karaŋ, ali ye karaŋ. Wo karaŋ waatoo le siita teŋ. Bii ali fele a be dewundiŋ Barrow bulu, haa, Moro ŋa kafu ɲoo ma ŋa muŋ ne. Barrow moolu toora, Barrow maŋ ali toora de, atolu le ye ali faŋ toora. Barrow kaanoo, wo le tuta de, jaatoo niŋ kanjoo. Joolaalu ye wo bee. A ye wuli tew. Kaanoo de. Bata teyal ɲaa kono ali ye a loŋ. Puru saama. Ali ko Yaya Jammeh maŋ karaŋ. Haa, Ala ko i ko mari ŋa naa elewaasoo dii la. On the 1. Ɲiŋ mu kawandoo ti. Wo maŋ a je a ko on the 1. A ko nte le be ke la mansakee ti duniyaa kono number 1. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ kalamuta, a maŋ feŋ loŋ, a maŋ feŋ wo feŋ loŋ. N be Mandinkoolu fanaŋ karaŋ duniyaa. Bii a maŋ naa, on the 1, a koto moo le. Doolu kono, ali kana pisan, ali ka meŋ ŋaa, atolu le ye a daani Ala bulu. Atolu ye a daani Ala bulu. Ali ko ali ye Kuraanoo karaŋ n ye Barrow. Haa, Barrow mansakee kendoo le ŋa kuraŋ kaŋ. Duwaa ye dankoo saba. Ali halaki naŋ. Ali te tus noo la. Atolu le ye a ɲiniŋ. Ŋa taa de, niŋ boroo maŋ mee kooma tulaa buka loo. N ka ali kawandi meŋ na kunuŋ, ali ye n na kumoo soso. Ŋa taa. Ɲiŋ munkoo ye meŋ je de, ɲiŋ dorookoo. Moo taa nte, Barrow le taa mu. Ali kana moolu faa diyaamoo la. Barrow le taa mu, wo le ye a tinna a be ɲiŋ motoo saŋ na, a be a ke la NPP, so-called NPP. Bari munku kodoo, motoo accident rek, yeloo rek. Saa koyita moolu bee la. Bii le. Wo mu munku kodoo le ti. Wo kokenoo, wallahi asim, Barrow la mansakundaa be piccoo kono. Fo i maŋ a je, Soriba, Sila Ba Samate. Fo a maŋ buloo dii a la, ko Sila Ba Samate fanaŋ bi naa, lontaŋ baa le. Jumaa le maŋ wo loŋ Gambia? Wo nene niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke waati jumaa? Yaya Jammeh maŋ ɲiŋ na taŋo soto. Ali bee ye a loŋ ko Yaya Jammeh maŋ lafi dorookoo la. Ali loota jee atolu Mandinkoolu la ko haa, Yaya Jammeh ka munkoo le waafi. Wo le ye a tinna a ka ɲiŋ kodoo soto. Ali ye wo bee sisi, ali maŋ a je. Parce que ali la diinoo wo le manketa. Parce que niŋ ali la diinoo manketa, muŋ si safuri Alkuraanoo kono, a be kuu jawoo ke la, Ala maŋ a halaki. Ite Ala be siinoo. Atolu ali meŋ karaŋ, ali maŋ laa a la. Ali a bula, ali ali daajikoolu faniŋ, diinoo meŋ ali ka sisoolu konko meŋ na, wo diinoo te ali sondomoo to, ali be faniŋ le ma. Ali te Ala te kayiroo dii la atolu la. Billahi, ali si ɲiŋ bankoo ŋaaba, fo a ŋaaba, fo a maŋ ŋaaba, fo maafi samaata, ali buloo te nene sii la a ma. Niŋ fintintee se fenkoo, i niŋ i be a buŋ kaŋ beroo la, a si a je, ali be a je la. Mansa, atolu te a je la muk. Daajikoo meŋ be ali la, ali naata puru ka hadamadiŋolu toora. Bii Ala Taala ye ali joo wo la, ali ye kooroo meŋ daani, Ala Taala ye ali joo wo la. Parce que Yaya Jammeh bi jee, ali maŋ diyaamu, ali be deeriŋ tuk. I ka a moyi ntolu le ŋa keloo ke, ŋa keloo meŋ ke ɲiŋ. Ali ye kele jumaa le ke? Wo mu malubaliyaa kumoo le ti. Wo nte kuma soobee ti, faniyaa le, n ɲaa la le, n be Gambia. Kiliŋ maŋ juwo yele ka diyaamu. Soonaalu ko atolu ye kele, kele jumaa, daa koloŋ cancaŋ, a taariŋ ko la faniyaa. Kee kendoo, muŋ ne ye a bee maabo la? Ntolu be diyaamoo kumansi la Gambia. Ŋa a tayi poto juwolu to Gambia. I ye n kumandi, n kumandi. N maŋ silaŋ. Bala be haw haw la, ali be baŋ, ali ka baŋ, ali Mandinkoolu ɲininkaa, meŋ ye nte loŋ. Fo nte ka daasoo tufi le ŋa kuu. Nte buka silaŋ faniyaa foolaa la muk. Aniŋ londoo le soto fo maafi sa, Ala nte moo taa nte, Ala meŋ be tooɲaa kaŋ, wo le taa mu Ala ti. Ala niŋ tooɲaa, kiilaa niŋ tooɲaa. Wala ali daajikoolu faliŋ. Ali ka meŋ bee ŋaaba. Ŋa a juubee ko haa, Barrow is sponsoring students for Ghana. Janniŋ Barrow be students olu sponsor, a juubee ɲiŋ dulaa bee, itolu le Mandinkoolu. Itolu le be Barrow, itolu le be Ousainou Darboe i la poosolu kaŋ, i be moolu filindi la. I bi naa ka moolu haa, ali ID kaatoo dii luntaŋolu la, ali ID kaatoo, ali ye bankoo tiɲaa. Ali ka ɲiŋ ID kaatoo meŋ post. Barrow is not going to conduct any elections. Ali ka ɲiŋ meŋ post teŋ, saama, a be problemoo dii la ali la. Billahi, wallahi, tallahi. Ali ka ɲiŋ luntaŋo meŋ dii ID kaatoo la, saama, i be ali muta la, these are evidence. I la kumoo te boyi la de. Luŋ be sii la, ali be a fo la niŋ ŋa a loŋ. I bi naa sorondi jawu baa le soto la. Barrow la kuwolu banta le. Mansa nte, mansa kayira mansa nte. Billahi, wallahi, tallahi. Luŋo loŋ fo n be a toosi. Fo a maŋ ke. A ko he sponsoring students. A be moolu le maakoyi kaŋ ka taa Ghana. Haa, Barrow ye kuu ke. Barrow ye moo sanji 4, bii le a be wo ke la. Yaya Jammeh ye moo jelu le kono? Moo 200,000, moo 50,000 aniŋ feŋ. A ye meŋ sponsor. A bee majority bee mu Mandinkoo le. Niŋ 160 bee mu Mandinkoo le. Bari wolu le maŋ jawu foloo ti. I ka i la kayiroo faŋ buyi le kidoo la. Bari a ɲiŋ siloo la, aniŋ Barrow be a sii la ɲoo ma. Barrow! Kaanoo, wo le a te ɲaa kono, saayiŋ ntolu ŋa i bula jee, soosoo la soolaa i be ɲoo buŋ kaŋ. Barrow mu Mandinkoo ti piiri. Muŋ ne Mandinkoo ti piiri? Piiroo le. Piiroo. Piiri. Bota doolu bi jee ka a fo i ye piiri. Duniyaa le kacari. Ali be kuniŋ na le, ali ye kuniŋ. Ali ko londoo be ali bulu, ali kuniŋ de, ali maŋ kuniŋ. Haasidiyaa meŋ maŋ kuniŋ, kuniŋ baloo le ka haasidiyaa, ka moo jealous. Wo le be ali sondomoo to, wo le ye ali batandi, wo nte kuniŋ ti. Daajika kende te ali bulu. I ko wo ye wo sponsor. Moolu hayina university, wolu maŋ joo soto, wolu be Gambia jaŋ, i maŋ wolu maakoyi noo, wolu ye taa i la karaŋo futandi. Ɲiŋ doolu bi taa jana ka a commencer. Janniŋ i be wolu maakoyi la banna. Mennu be Gambia, i maakoyi. Lopitaanoo hayina boori ti jee, moo bee be diyaamu kaŋ, i ye wo bee moyi. Taa wolu maakoyi, hani karaŋ faŋo, janniŋ i be karaŋ faŋo maakoyi la, lopitaanoo maakoyi, meŋ be saasariŋ fo wolu si kendeyaa. I ŋa a moyi le noosoolu faŋ be diyaamoo la a kuwo la, i be i la minister Hass kaŋ, a be a daa kaloo fo, a be faniyaa fo la. Saayiŋ a la faniyaa le, duniyaa bee ye a moyi le ko Samateh mu wuloolu ti. These people are evils. Mandinkoo ye a ke Dawuda, i si a all catastrophe. Bari ŋa a fo i ye ne. Bari Ousainou Darboe ko i ye ko Dawuda Barrow la mansakundaa Mandinkoo le bi jee, a la UDP nkoolu le bi jee. So wo le bankoo ti taa noo. A daa ti taa. And it's a hard fact, wo mu tooɲaa le ti. A ti taa. I be dogi dogi, i be a fo la i ye saayiŋ ŋaniyo maŋ tara. I ye a je meŋ ke ɲiŋ ne, moo te i kole, a wo ke, moo meŋ joŋo maŋ a ɲoŋ joŋo tentu noo, wo si Ala tentu noo baŋ? Ɲiŋ te Ala, hani i ye muŋ ɲiiɲaa le ke, i te Ala tentu la. Muk. Ɲiŋ i lafita feŋo la fo a tambita. Feŋo le to. A juubee, student. Wo le taata ka speech read Barrow ye. Barrow maŋ a so feŋ wo feŋ na fo 50 dollars. Ɲiŋ mu kawandoo ti, atolu karaŋ naa le. Aduŋ atolu fanaŋ students meŋ be University of the Gambia aniŋ college. It's very good for you. Because i ye ali nene le. Doctor Ceesay ɲolu loota jaŋ, i ka ali wuli a fo a ye. Ɲiŋ kumata wo la biography, a faamaa la biography, Ceesay Forrest. Ŋa wo loŋ ne ko n domori la n buloo. Niŋ a maŋ wo loŋ, niŋ a maŋ tenku, a ko is also registering a party. Niŋ a maŋ tenku, a be a tenkundi la. I ye ali pollute, haa, ali kana taa karaŋo la. Bari bii karaŋo le, karaŋo taata le baŋ. Tonsoo la siloo nte ŋaniŋo ti, ɲiŋ nte moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be bankoo samba la ɲoo ɲaato, i be ɲoo maakoyi la, muk. Wo student o, a ye wo le so fenkoo la. Fenkoo, a ye wo le so, fenkoo le so a la. 50 dollars, mais dindiŋo ɲiŋ. Aniŋ ite, Efo Jeneba Manjang, Abuko. Haari Yalla. Efo Jeneba Manjang, Abuko, haari Yalla. Billahi wala, niŋ ŋa a moyi meles meles i la kuwo la koteke, n be Ceesay kiloo tee la. I mankutoo, n be a bee saata la, duniyaa bee be a moyi la. Billahi wala, nte le ŋa a fo. Moo le faŋ ka malubaliyaa, bari moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaa labo. I maŋ ke moo ti meŋ, musu le meŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye a je i si ɲaa bo a la. Musoo meŋ ye a loŋ niŋ a maŋ i kuu tiloo muumee, i si ɲaa fula, i naata siinoo la. Ite jarita ka moolu ne. Niŋ n kumata, ite diyaamu la kote. Billahi, niŋ n kumata, ite finna, niŋ i maŋ tenkuŋ. Niŋ i maŋ taa moosu moosu, i ye i deyi, i ye tenkuŋ, i ye sumaa ko galaasoo. Niŋ n pareeta ka naa, n be i lakatindi la. Juwo soro, i ye sii, i ye tenkuŋ. Ŋa moo le juwolu sindi Fajikunda, fenkoo, haari Yalla, Fajikunda Bajonkoto, haari Yalla. Sakan tabo, Abuko, haari Yalla. Ŋa moo le juwolu sindi, ŋa moolu la feɲolu debe. Wo maŋ jija sankana ite. N se wo fo i ye. Niŋ moolu ye, i lafita i la, i ye i diyaamundi. Fo a maŋ ke. Wo le na duniyaa mu hakkili tuwo le ti. I ye a je. Muŋ ka wo juubee, worth of 2 ton, ton 2 niŋ feŋ cocaine. Wo be naa noo ɲaadii? Yankuba Sonko ye kuu loŋ jee, IGP ye kuu loŋ jee, Defense Minister ye kuu loŋ jee. Hot pursuit. Niŋ a diyaamuta i ye, i se i diŋo dii a la. Bari maŋ je a kotomaa fenke. Muntaga Faye. M maŋ a loŋ fo ɲaamaa ate ye a loŋ i lafita sumandi la, m maŋ a loŋ. Bari ŋa taa de, niŋ boroo maŋ mee kooma tulaa buka loo. Ali be a loŋ ko Yaya Jammeh maŋ ke ali fulanti. A ko a ka wo le ke defend. Sojaroolu hani naŋ Yundum kampoo kono, there is no toilet. Sojaroolu be daameŋ to, kamoo ɲiŋ faata le, fo a ka float. Sunkaŋo, military barracks. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ bankoo ko kirim, wo le ɲanta ntolu bee tanka la. Wo le ɲanta ntolu bee kanta la. Wolu be buu la daameŋ faŋ i maŋ a soto. Kene dulaa faŋo maŋ soto. A balafaa warata, a miiroo warata. Wo be ke noo la ɲaadii? Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Wo be ke noo la ɲaadii? Wo be ke noo la ɲaadii? Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bankoo be fele, bankoo be halakiriŋ, bankoo be tiɲaariŋ. Moo maŋ kayiroo soto noo. Bii ali be loo la, ali be ɲoo baa neŋ na. Ali be kuma jawoo fo la ɲoo ye. Atolu ali sii ali faŋ ma. Bii, niŋ i ye a je ali be ɲoo baa neŋ na, atolu, you deserve it. Ali a moyi i ka Ousainou Darboe baane ɲaameŋ. Loya Darboe wo lemu caka kesoo ti. Loya Darboe lemu caka diŋo ti. Fatoumata Darboe le ɲiŋ ti. Cakoo ti. Kabiriŋ Loya Darboe mu cakoo ti, a ye cakayaa ke. Fo a la musoo ye n call jaŋ ka a fo n ye ko forumoo meŋ i ye a loo, sunkutoo meŋ be jee, Loya Darboe la sunkutoo le mu. A bondi jee, kabiriŋ n niŋ Loya Darboe futuuta, n maŋ niidiyaa soto. Kabiriŋ n niŋ Loya Darboe futuuta, n maŋ niidiyaa soto. Loya Darboe le cakoo ti, aniŋ a la supportersolu meŋ ye a loŋ ko ali naata, ali be moolu nene na, ali be moolu baaɲandi, faa nene na. Loya Darboe maŋ action taa noo ka ali boyi a la political party kono. Alitolu le mu cakoo ti, ali niŋ Loya Darboe bee. Ali ka meŋ bee fo jaŋ, a ko wula ali ka a fo Loya Darboe le fo a muta wooro wuloo to. Ali faŋolu muta wooro wuloo. N ka a fo alitolu le, n na last word yo, n be wo daa la jee teŋ. Caka dinnu, wulu dinnu, baa bee, ka wula meŋ naata. Ali baa bee wuleyaa ka UDP tiɲaa, ali la baa bee wuleyaa la. Ali baa bee, ka wula wo le UDP tiɲaa, ɲiŋ 2016 duŋ na ali baa bee wule. Sabari, sabari. Sabari, Fat Darboe, sabari, Fatoumata Darboe, sabari. I sabari. Nte be Senegal bankoo le kaŋ de. Tooɲaa de, UDP, i janjanta le saayiŋ. Ali, ŋa muŋ ne fo ali ye? Faniyaa luwo, maloo le be a janjaŋ na. Bii ali ye Joolaalu baa neŋ jaŋ. Ali ye kumoolu fo i ye jaŋ. Ali ye i baa neŋ faniyaa kaŋ. Ali ye i tooɲee faniyaa kaŋ. Ali ye i bayi i la dookuwo kono faniyaa kaŋ. Ali ko atolu londoo be a bulu. Bii ali keta ɲaadii? Tooɲaa maŋ loo baŋ? Ala niŋ tooɲindirilaa nte, tooɲindiroo ali a bula. Baadiŋ Mandinkoolu, bii a juubee, ali dammaŋolu be ɲoo baa neŋ na. A ko balafaa warata. A ko maloo warata. Billaahi wallaahi tallaahi. A ko balafaa warata, a ko maloo warata. Wona Ala niŋ tooɲindirilaa nte. Kunuŋ ali maŋ i miira ko bii be soto la, bii luŋo be soto la. Bii ali, ɲiŋ mu Fatoumata Dabo Danso le ti. A kontoŋ mu Dabo le ti, bari a futuuta ŋa a miira Danso Kunda, wo le ye a tinna ko Fatoumata Dabo Danso. Ɲiŋ ne mu de, ali ye meŋ fii. Ɲiŋ ne mu de, niŋ koloŋ i ka i miŋ meŋ kono, i ka i buu jee. I be i miŋ na jee de, niŋ i ye i miŋ jee, i be baamandindiroo ke la moo le, moo baamandi neni la. Bii ali, ali lamoyi fanaŋ Bamba Mass. Duniyaa le ka jaadi. Sulu, ali lamoyi Bamba Mass. Gunjurunkoolu, n be naa ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo la, n lafita Gunjuru bee ye i lamoyi aniŋ hakkiloo. Moo wo moo ye a loŋ ko i bata Gunjuroo be saariŋ ne, Gunjuru le. A lafita ɲiŋ diyaamoo meŋ be naa ke la, a lafita i la wo lamoyiriŋ koolaa, i naata i sonnoo to i ka kampeeɲoo ke Adama Barrow ye, i ka karitoo fayi Adama Barrow ye, i mu jankadiŋo le ti, nte le ŋa a fo. Allahu akbar. Bii. Nte Bamba Mass, nte le ŋa a fo. Ɲiŋ kumakaŋo meŋ n ka naa a fo, a lafita i la lamoyiriŋ koolaa. Gunjuru lansaariyoo le mu ti, Gunjuru yeloo le ka taama i baloo kono. Gunjuru, i bata Gunjuroo be saariŋ wo le to. Wo koolaa i naata naa karitoo fayi Adama Barrow ye. I maŋ Buuba Jammeh la keloo ke. I mu Gunjuru joŋo le ti. I mu Gunjuru naafikoo le ti. I mu Gunjuru jankadiŋo le ti. Nte le ŋa a fo. N digal soto la, i faŋolu ko teŋ, n digal, n be a fo la ko teŋ, n digal, n be a soto la. Musoolu, nte a boyi la domandiŋ. Musoo wo musoo ye layinoo cross noo, n be i faraŋ faraŋ na le ko i ka jee jafara ɲaameŋ. Allahu akbar. Doolu faŋolu be jee, n be korontoo wolu koto baake. Bari Ala ko i ye kuu wo kuu je doroŋ sababu le be a la. N te koronto la. N te koronto la. Baadiŋ Gambiyankoolu, n na audio bi. Saayiŋ ali ye a moyi le, Bamba Mass le mu ɲiŋ ti. Ɲaamaari kotoo le mu. I ye a moyi le, Gunjurunkoolu, saayiŋ ali ye a moyi le, a ko moo wo moo ye karitoo fayi Barrow ye, ite mu jankadiŋo le ti. A ko musoo wo musu kumanta, a be i faraŋ faraŋ na de. Saayiŋ Gunjurunkoolu, n be ali lamoyi la, ali tenkuŋ de. Bamba Mass ko ali ye tenkuŋ, niŋ ali maŋ tenkuŋ, niŋ ali maŋ taa Ousainou Darboe nooma, a be kuu ke la le. Je, fo Gunjurunkoolu saayiŋ i be bula la Buuba Jammeh le nooma. Je, saayiŋ ɲinata fenko, Ahmad Sikata Janneh. Ahmad Sikata, a Liberian refugee. Saayiŋ ɲinata wo le. Gambia, Gambia, new Gambia. Gambia has decided. Duniyaa be tendiŋ ne. Fo ŋa karaŋ ɲoo ma, ŋa karaŋ, ali ye karaŋ, ali ye karaŋ. Duniyaa be tendiŋ ne. Puru n saamaa saalu hakkiloo to. Ali ye a moyi le ɲiŋ ne Bamba Mass. Duniyaa le ka jaadi. Ali lamoyi ɲiŋ musoo la, m be diyaamu la a ka Lieutenant Bakary Manneh la kuwo le fo, m bi naa a jaabi la le. Ala ye n kumbo. Ala kamma i ye a je meŋ te kotoo faa jaŋ, baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo le Lieutenant Bakary Manneh ti jaŋ to. Niŋ misali feŋ bii, Fatoumata Jawara siita bii a ko, a ka Ousainou Darboe le kucaa, a buka Ousainou Darboe kucaa, a ka victimoo le kucaa. Victimoo, victime ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye kuu jawoo ke. Fatoumata Jawara ka wolu le kucaa, a ka wolu le hadaa. Bari Fatoumata Jawara la victimeyaa jawuyaata le to. Bari Yaya Jammeh, a niŋ ntolu kotoo ɲolu ye coup d'État le ke. A naata a je ko a maŋ kaaɲi la, wolu le étiquette taa ti. Wolu le moo, i finta Dawda duniyaa siidaŋo. Hey. Coup d'État ke July 22nd, November 11. Nte kotoo, i naata kuma daa la buŋo le kono. Ŋa bala, m maŋ a loŋ fo i ye Fatou Jamba loŋ ne, miŋ be Alla le teema. A la musoo mu wo le ti. Jamba, woyinkoo lem. Futuuta la saba ka fo a ko ka taa patrol la. Wo patrol hani sooma. Kotoo duta wo le seloo kala. Saayiŋ bii niŋ Yaya Jammeh ye kuu jawoo ke moolu la, Adama Barrow la beŋ dulaa to, Adama Barrow ka wo ala Fatoumata Jawara ka loo. A ka moolu le jusoolu dimindi. Ala kontante niŋ luwaa la kuwo ti. Billahi wallahi, m bi taa Fatoumata Jawara nooma le suwo kono, m bi ŋa jabaa kaŋ, naano ye n soro fo n siita. Bari ŋa a loŋ ko Ousainou Darboe moo moo baa noo. A ka a fo i ye ko ka luwaa. Ali ye ɲiŋ moyi le, ɲiŋ musoo. Ɲiŋ ɲoo wuloo. A ko a kotoo ma, Bakary Manneh, Lieutenant Bakary Manneh, ka a fo a ye ɲancoo. A ko wo le karanta Yaya Jammeh ti. Wo le loota Dawda duniyaa bee dankulee la. A ko wo le Yaya Jammeh record meŋ break, Bakary maŋ wo break. I work with Bakary mu n na dindiŋo le ti. Nte meŋ ka diyaamu teŋ Baytulaay. M be example dii la le, Bakary naŋ maŋ futuu. Wo dume naŋ ka key points hold in the Gambia in 1987, 88. In 1988, n ka Gamtel guard nuŋ Art Station in Abuko. A be musu doo le ɲiniŋ kaŋ nuŋ. I ka a fo a ye Binta Bojang, ka Fuutankoo le. A faamaa be Tallinding. Madina, niŋ i tambita Jaaju Sii la koridaa la, wo niŋ a la koridaa le be naanaŋ tat. Niŋ Binta ye n na ɲiŋ kumoo moyi, a be a loŋ ko n ka meŋ fo tooɲaa le. A ka wo le nooma nuŋ. Bakary Ɲancoo Manneh, ate mu Bisankoo le ti, Balantoo lem, Manojoo lem. Manojoo lem. Manojoo lem. Bisankoolu le meŋ naata. 11 November ko i ka a fo haa, i ye a sika, i ko i taa patrol la. Faniyaa, muŋ na atolu m baadiŋ, mennu ye ali faŋ couvrir Mandinka, muŋ na ali ka tara looriŋ duniyaa bee, ali ka faniyaa fo? Ite si kali Alkuraanoo la ko faniyaa. Bakary Manneh took arms with Basiru Barrow. Itolu, they opened fire at Fajara Barracks on the 11th of November 1994. Bibi, jumaa la coup d'État sponsor? Bibi Dabo ɲolu, Ousainou Darboe ɲolu. Ousainou Darboe daa bi jee. Bibi Dabo, Yaya Jammeh ye a bula jee as Minister of Finance. Jawara la tiloo. Yaya Jammeh fanaŋ naata jee Minister of Finance. Wo time wo lem, i niŋ Senegal la mansakundaa lem. Ma Senegal la mansakundaa, m be ɲiŋ musoo meŋ kali, wo le a na atolu. You are fucking liars. Wo le a na ɲiŋ TRRC, a be ɲombo ɲombo la a ke bali toto. Niŋ atolu jatayaata. Maa kewo faŋo je le, meŋ be Yaya Jammeh ciiti la Gambia. Wolu ne bayita na ko, i baamaa me laa noo i faamaa kooma, nte le ŋa a fo. A be a loŋ ko, ntolu baa le futuuta atolu ti. Ali niŋ ali barakata, bankoo be ke la teŋ. Moo halakiriŋ, moo lasila jawu baŋ. Ali muŋ na you want to fabricate stories to lie? Bakary Ɲancoo Manneh, he trained under, a trained a samanan platoon 4. A be ntolu le koto. He was a private. You telling us Bakary Ɲancoo? Bakary hani close combat physical a maŋ fi, niŋ ŋa a muta n si a kati. A maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta, a boyi boyita le. Moo, he said somebody meŋ ye a loŋ ko, hey, ali kana moolu jusoolu bondi de. Don't try to fake, ali ka lafi ali ka moolu muta jatoo le ti. I maŋ ke jata ti. You tell me Bakary Manneh. You this, niŋ i ye a tara i ɲinnu bee meŋ taata puru n ka coup d'État ke, they are very intelligent officer. Ite bi naa army kampoo to. Main gate. I taata ka jee le attack. I taata ka jee le attack. Bakau Barracks, main gate. A professional soldier. Kukoy Samba Sanyang, meŋ ye a loŋ ko is not a soldier. He was trained as a rebel. Wo jarita niŋ fensoo kooma. He collide with the field force. Ka fensoo kooma fara. I dunta niŋ kooma la, i taata stamp at the guard room, at the armory. I ye a je. Wo meŋ ye a loŋ ko a civilian, atolu duŋ ko ali ko you are trained. I ka naa ka loo. They open fire. I ye Dot Faal maa wo to, Essa Faal la brother. I ye wo joloŋ. I ye wo buutee buutee fo labaŋ a maŋ keeɲaa noo, fo a ka i buu a faŋ. Bassirou Barrow maŋ a bayi koteŋ, a muruta koteŋ to Yundum Barracks. Armed Forces la Provisional Ruling Council ye i saabaŋ. I taata loo fire barracks. Ali ye coup d'État ke, ali lafita ka bankoo tiɲaa. Ali aɲaa noo le, haasidiyaa doroŋ ne, ali aɲaata baake le. I ye a wulu faa, i ka a fo Bakary Manneh. You telling us Bakary Manneh, i ka a fo haa, i naata ka sika patrol. Muŋ na alitolu, you want to fabricate? I laata soojari wo soojari meŋ ye a loŋ ko Mandinkoo le, 1995 a tara jee. A faa le be laariŋ a Ba Sisoko, a faa ye nte Bayitulaa ye n challenge. A ye Alkuraanoo taa a ye i kali ko Bakary Manneh ye a pick fo a maŋ tara coup d'État kono baŋ. Fo i ye a muta a la suwo kono, fo kampoo to. Ali a ɲininkaa. LF Jammeh dammaa le kanata, i ye wo buŋ. I ye a buŋ, a sawunta fensoo la, airport fensoo la, a boyita wo to a taata. Ate niŋ Aliou Bah. Aliou Bah be nuŋ fenkoo, Babou Fatty Johnson opposite, siloo meŋ ka taa Serekunda. I ka naa ko you try to lie, aniŋ Lamin Jaaju Brikama. Wo dammaa le kanata. I ye ɲiŋ bee muta, a coppiŋ coppiŋ ɲoŋ. Bah. Ka taa Bassirou Kamara, Kudankoolu. Ɲiŋ bee mu Bisawunkoolu le ti. I bee naata teŋ ka duŋ na. I ye coup d'État ke, i ye i faa, fo i ye muŋ ne ke? I ye coup d'État ke, i ye i faa, niŋ i ye i faa, i ye wuloo le faa. Yaya Jammeh niŋ a tara a felita nuŋ coup d'État la, i be a faa la le. Muŋ na you people want to lie? Muŋ na ka lafi, a naatoo la, ali jusoo rek, ali ka tara ka faniyaa debi debi. Wo le niŋ ali maŋ baraka noo. Ɲiŋ bankoo maŋ taa, niŋ ali barakata, bankoo be ke la teŋ. So niŋ ali barakata, ali ka barakoo meŋ fo, wo le be ali kono, bankoo be ke la teŋ. Niŋ ali ye macoo crash jaŋ, ali be jutu la, n be ali ko Mandinkoolu, ali siyaata. Billahi, wallahi, ali be ali la mooroo soso la. Hani Joolaa kaŋo, Joolaa meŋ maŋ Joolaa kaŋo moyi, a si nimisa. Billahi, wallahi, inna lillahi taala, n kalita ma fi samawati ma fi ardi. Atolu maŋ ke kelelaa ti, daa koloŋ tenseŋo rek, kuma baa fo rek. Ali buka maakaŋo batu. Ali ye miŋ tole, ali maŋ taa fuloo cokasi ka haabu. Ali naata ka sini meŋ, ne mu kaamu ŋa. Kaabunkoo be Gambia. Aniŋ i ye a jiifindi document. Ali maŋ naa malu, i ka cibiri, nte mu, i maŋ a je Mai Fatty, nte mu Kaabunkoo ti. Kaabu be Gambia. Aniŋ i ye a jiifindi document. And alias. Bari wolu faŋo le ka loo, i ko i ka Joolaalu le batu kayitoo la. Fo a maŋ ke, tooɲaa be ali bulu. Faniyaa le be ali bulu, ali ti taa janniŋ de, ali ka meŋ bee ŋaaba Gambia fo duuma. Ɲiŋ seedaa jawolu, ali ka meŋ bee bondi, ɲiŋ seetaani seedaa, wulu fiŋo teŋ de, a bee be halaki la, a ka ali kumoo le burukandi. I ka moo le kele. Bari Mandinkoo meŋ keseyaata, meŋ suutata Ala ma, wo le te Yaya Jammeh kele la. Parce que moo wo moo dunta Makaama Ibrahima, Ala ko i ko nte la kanta joŋo le be duŋ na jee. So dammaa ka ɲi, ali a try, ali Mandinka jelu le taata kasaara, i taata hurumati. Haahiyatu, maahiyatu, birabil falaq. Ali muŋ na want to label stories meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Ali la moyi la. Kote. Yo, assalamu alaikum. Alhaji Konta, Konta. A moyi Konta. These are all Guinea Bissau. Kay so ko tan to la janna ko bari ko. Nte le bari muso Fatou Mane. Ntara ŋa audio kindi for ko ko sa. Alhaji Konta. Alhaji Konta, niŋ i ye Ba Ousainou kili, i ye a ɲininkaa, i ka a ko fo Fatou Mane, ko a ye loŋ beteke. A be a loŋ na ne, because atolu niŋ Ba taroo le, meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke Gambian origin ti, mennu faa ɲolu le juujuu te Gambia, wo le ka bo la UDP. Nte le ŋa a fo. A maŋ fo fo. Alhaji Konta, Fatoumata Dabo la ɲaa, Fatoumata Jawara la ɲaa, Ousainou. San, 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 Fatoumata Jawara bota kuma jawara fo Ousainou ɲaa. N be wo fo la, moo bee kamfaata. Haa, atolu seetaani diŋolu, atolu le kamfaa. Wo kana feŋ fo ka ni Ala bula ɲoo. Kabiriŋ a be Ala loŋ na, niŋ a ye Ala loŋ na, a be doo la miŋ na. Moo be wo kuwo jaa la. Ŋa Ba Ousainou na audio doo faŋo moyi. A kamfaata ka a fo Ibrahima Dibba ye ko n kana moo moyi, ka naa Gambia jaŋ, ka naa ɲiŋ na ɲiŋ kumoo jaabi. Ŋa niŋ Ala tuɲoo la, aniŋ siyaa ka jaati. Alhaji Konta, nte maŋ ɲiŋ understand. Muŋ ne be a tinna i be loo la moo ye? Ousainou Darboe ye kanoo miŋ ke Fatoumata Jawara la. A kanu ɲaadi, kurtu faya. Ousainou Darboe maŋ ɲiŋ parti diŋo, a maŋ moo wo moo ko. A ye miŋ loŋ, a maŋ miŋ loŋ, a maŋ moo ko. Bari Fatoumata Jawara be ɲiŋ kuwo ke taa la. Ɲiŋ kee baa loota n ko ko luŋ miŋ Fatoumata Jawara. Muŋ na a bota naŋ tali niŋ naata IEC. Ntolu le taata Ousainou Camara la ko. taamata siŋo la fo IEC. Fatoumata Jawara maŋ naa moo ke a neŋ moo ti. Fatoumata Jawara maŋ naa moo ke a kucaa beɲoo ti. Fo Ousainou taa. Kabiriŋ saayiŋ fo ŋa ɲiŋ kuwo moyi, Alhaji Konta, n siita n ka kumboo le to, parce que Ate le, ɲiŋ Konda, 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 ɲiŋ woyinkoolu meŋ naata teŋ. Ate le, this Kontoŋ is not frequency in the Gambia. Nte ŋa ɲoo suutee le. I maŋ a la wo baataroo doo moyi, ali i lamoyi. Ousainou Darboe. Wallahi, niŋ meŋ maŋ a fo n ye ko i niŋ baara. Moo moo ye a niyo toora, niŋ Mansa Talla si loo la kunkoo. Allahu akbar. Mono joo moyi. I si sii. I ye a fo ko n na duniyaa baloo kono, n maŋ ɲiŋ laŋ. Ŋa a loŋ ɲiŋ mu moo ti, bari saayiŋ fo 1996, n niŋ ɲiŋ kewo be ɲoo bulu. Aduŋ n te bo la ɲoo bulu. N ko Kamfato partiyo lem. Saayaa te baa la fo. A ko a be kumboo la. A ko ate ka Ba Ousainou ne support. Bakar Mane. Ɲancoo, Lieutenant Bakar Mane, Ɲancoo, 1994. Meŋ ye kidoo taa puru n kana a ka faa. Aduŋ i ye listoo le dii ko i be moolu bee faa la. Kebe be hayina, Kebe baluuriŋ de. Corporal Kebe, wo le ko ate le be ke la defense minister ti, Edward Singhateh la palaasoo. So niŋ wolu ko i be i faa la, i ye i faa duŋ. Niŋ i ye kidoo sika, i taata noo moo nooma ka i faa, i faata, i bi taa jahannam. Niŋ baatara lonnaa meŋ soso, a ye n challenge, fo n ka meŋ fo faniyaa le. Because ali tariyaata ka, atolu le tariyaata, Mandinkoolu le tariyaata ka fo seede furee. Niŋ i ye kidoo sika, i taata puru ka moo faa, i ye i faa, i bi taa jahannam. Fanfaalaa la barajoo, Ala be i baraji la wo la. Parce que atolu ka Alkuraanoo taa le, a ke ali sisoo taa le. N na kumoo te diyaa la le, aduŋ wo le mu tooɲaa ti. And that the hard fact. N te masalaa la faŋ. Ɲiŋ be wuli a fo ka, is telling lies to the whole world. Faniyaa fo la rek, faniyaa fo la rek. Bakar Mane ye kidoo le sika. A ye kidoo le sika live. A maŋ ke ko ŋa a loŋ ne baake. A ka a fo n ye n koto. You telling me about Bakar Mane? Atolu te soŋ na kaari ye a faa le, muŋ na i ye a faa? Atolu Mandinkoolu de. Ali ɲanta ka moolu faa, bari moolu maŋ ɲaŋ na ka atolu faa de. N ko kabiriŋ i ye Haruna Jatta faa, i ko haa, i ɲanta ka wo faa. Atolu le be a fututa moolu ti. Aduŋ ali maŋ dulaa tee, ali naata ka, i ye fuudoolu le sika naŋ, ali niŋ fuudoolu le naata ka jiyaa. Niŋ ali ye jee loŋ nuŋ, ali te bankoo cokaasi, bii bankoo be ɲaamiŋ, wo le naa Adama Barrow, a be kaanoo tee la ali ɲaa kono, ali maŋ kuu je foloo. Ɲiŋ bisimila to, boo le ka taa. Mu sumunaa le ti foloo. Ala niŋ tooɲendirilaa nte, ali tooɲendiroo bula. Ɲiŋ doroŋ ne mu ali la problemoo ti. Kuu fo moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ, i ka moo tuumi kuu la meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Tooɲaa kiliŋ ti jee. Ali lafita tooɲendiroo la baake le, ali wo bula. UDP maŋ taa bankoo ma, ye a loŋ ali ye ɲiŋ tappaleyaa meŋ bee ke. Aduŋ meŋ na Yaya Jammeh bi jaŋ, moo be haaɲi ka kuma faniyaa le. I ka a fo, haa, Yaya Jammeh te naa ɲiŋ bankoo kaŋ. A naa ɲiŋ bankoo, fani fo a ye duŋ naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu be ali soboroŋolu debe la kendeke. Wo le mu ali be a keɲaa loŋ na, ali be a loŋ na. Ali be a loŋ na meŋ be keriŋ. Fo a ye a miira ko moolu silata le puru n ka maakaŋo. Moolu be siiriŋ kuu le kamma, wo le tinna. Moolu be masalaa la wo le kamma, ali maŋ a loŋ faŋ. Bori ntolu ka atolu somandaa kiliŋ ka ali jiijandi. Wo maŋ ke ntolu ye feŋ ti. Ka ali, atolu diyaamoo diyaamu siyaa le mu rek. Bii Amerika le, n maŋ a fo Amerika be janjaŋ na. Aduŋ a be janjaŋ na le. Billahi, a be janjaŋ na le. Ŋa taa rek. I be foloo la teŋ. Donald Trump ye a fina, doo bi naa le, wo le taa be garawoo la ɲiŋ. I be ɲoo juufari la palee to kesoo. I maŋ a je, Nasara, the Hezbollah la keebaa, a ye wo le fo. I ka meŋ ke wandi bankoo kaŋ, a la wo le feŋ. I maŋ a je Ayatollah Khomeini fanaŋ Iran. A ko hakoo buka moo tu. And that's the hard fact. I ka wandi bankoo meŋ duɲo de, they consume blood. Wo le naa ntolu Mandinka, especially Mandinkoolu, because ntolu le ka tara tubaabuduŋ. Ali ka Afrika mansasiyaalu kajafi faniyaa kaŋ. Ko palaasoo le be diyaariŋ, haa, kaari be a la dookuwo la tubaabuduŋ, a ye jee bula. Hey, ntolu, fo ntolu maŋ tubaabuduŋ loŋ? Ali taa fo doolu ye mennu ye a loŋ ko i maŋ tubaabuduŋ loŋ. Bii a keta ɲaadi? A keta, a keta, a keta teŋ. Ali ye tappaleyaa meŋ ke 2016, wo danta le, that's over. Ɲiŋ bankoo, ali te wo ke noo la kotenke. Billahi, nte le ŋa a sii. Ali si ali a juubee. Ali ka meŋ bee dabari, to niŋ Barrow bee, ali si ali a juubee. Fo Ala bandula be ke la ɲaadi, ali kuŋolu kaŋ. Amerika le bii. N ko moo wo moo ye buloo duŋ Gambia la kuwo to, billahi a be finti la i kaŋ. Senegal le. Mais anda, Madame Démocratie Sénégal, Madame Démocratie. Madame Démocratie le Sénégal. Saayiŋ démocratie le. Ali maŋ siiɲoo loŋ. Ali maŋ hakoo loŋ. Hakoo buka moo tu. Billahi wala taala, hakoo buka moo tu. Hakoo buka moo tu. Look at atolu any leadership, even kampoolu kono, a juubee. Barracks-oo kono. Barracks-oo kono, a juubee Dawda, and Mandinkoo ye Dawda meŋ bee head, a bee be kumboo kaŋ. Everybody is crying. A juubee Yundum kampoo to, toilet-oo faŋo maŋ soto. Kamoo, baluwo maŋ beteyaa. I ko haa, i be moolu le kii la scholarship. A la soojaaroo be meŋ domo la faŋ i maŋ wo soto. Wandi feŋo rek. Army tiɲaata totally. There was a time kabiriŋ i ko counter terrorism. State ye moolu kumandi. State Guard meŋ taata. I taata Ablaye ande Ousmane Sow. I ye moo wo moo screen i ko Joolaa le. I ye moo wo moo screen Joolaa, majority bee Joolaa. Wolu ka a je ko Joolaa le lafita koleyaa la ko. Wolu le wakiilita koleyaa la. Mandinkoo buka lafi taroo la. Ate ka lafi Abdoulaye Sumaya Cheb. A ye rankoo dundi a ye, a ye a fo a ye, yes sir, he is the commander. Wo doroŋ ne mu, a ye diiloo ke. Ɲiŋ doroŋ. N ka yes, counter terrorism, wo le mu. Wo le ali ko security reform, niŋ ali ye a maamandi nuŋ. Niŋ ali ye a maamandi nuŋ, kuu be a soto la nuŋ. Hani Yaya Jammeh faŋ te a batu la. Ali be a loŋ ko ntolu le ɲaamaata atolu ti. Parce que ali be yaakaari meŋ na, wolu mu borilaa ti. Wolu te loo la, they cannot stand for us. N se wo fo ali ye, let me make my point. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. APRC nkoolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu. Fanoo keta jaŋ, ntolu ɲimmaa wulita kara kono, n be Ala tanu meŋ be suutoo kono fo fanoo ke, ali ɲimmaa si wuli kara kono somandaŋ kontoo to. N be n too ko président kendoo Yaya Ija Babili Mansa be siiriŋ Guinée Équatoriale. A la musoo, a la diŋolu, aniŋ délégation meŋ, aniŋ tara jaati keleŋ bee be kontoŋ na. Ka naa bula Gambia be ɲaatonkoolu kono, Papa Katombo Jatta, Rambo Jatta, Yakuba Koli, Amadou Ɲaasi, Dudu Jah. Ka taa bula n koromaa Baso Jaiteh, aniŋ n na executive-olu, kansiloolu, chairman-olu, député-olu, a musu kundaa, kee kundaa. Ka taa bula n koromaa Alhaji Bajoko Dukure, Pamadu Suso. APRC nkoolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu, ali ŋa wuli, ali ŋa n na ID kaatoolu bondi. ID kaatoo a kummaayaata le, hadamadiŋo, hadamadiŋo, i la kayitoo a ye tara i bulu. I la bankoo la kayitoo meŋ keta komi ID kaatoo ti, wo ye tara, a ɲanta a ye tara i bulu le, n baadiŋolu. Ali ŋa i bondi, i ye tara n bulu. Ali ŋa i bondi, i ye tara n bulu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Waati wo waati moolu ka i la ID kaatoolu bondi le, i ka a janjaŋ forum kono puru moolu ye a je. Ali niŋ katakoo be ɲoo la, ali niŋ katakoo be ɲoo la. Alhamdulillah, mu Ala tanu baa le ti, because niŋ i ye a juubee, n be taa meŋ kaŋ, n be campagne ke la meŋ na, wo le mu voters card la kuwo ti. Voters card, a maŋ ke komi ID card dammaŋ dammaŋ ne ka bondi ka a dii i la. I ye a fo le kayitoolu meŋ i ɲanta soto la meŋ na puru i ye naati i ye voters card dii i la. A munta ko hani a maŋ ke ID card dammaŋ ti, voters card meŋ be i bulu meŋ tambita, wo si a faliŋ noo. I la wulu kayitoo, wo fanaŋ si a faliŋ noo. Wo fanaŋ si a dii i la noo. Niŋ wo fanaŋ tambita, alkaaloo aniŋ seefoo ɲoolu la kayitoo, IEC faŋo kayitoo be i bulu, wo munta ko alkaaloo ye i maakoyi, i si wo kayitoo soto. Meŋ mu komi voters card ti, n ka a juubee komi a maŋ ke ID card dammaŋ ti, a ye tara i bulu, wolu si a dammaŋ si i maakoyi ɲiŋ kayitoo la hani. ID kaatoo fanaŋ a kummaayaata le, n baadiŋolu, a ye tara hadamadiŋo wo hadamadiŋo jiifoo to. Because niŋ i ye a juubee bii, hadamadiŋolu, n na silafeŋolu a siyaata. N na silafeŋolu a siyaata, Ala ye silafeŋolu, a ye i siyandi le, masiŋo be keriŋ, sayikiloo be keriŋ, saretoo be keriŋ, motoo, a bee le mu. I si accident soto feŋ to, i si faa. Saayiŋ a ye n soto n be dulaa meŋ to. Bari meŋ be a koyindi la hadamadiŋolu la ka a fo, ɲiŋ mu janna le ti, ɲiŋ mu ɲiŋ saata fulaani le ti. Niŋ i ye i buloo ke i la jiifoo kono, ka i la kayitoo, i la kalipoo bondi, wo ka i silaa ka i la kayitoo tara jee, i si a sono ka a fo Muhammadu Bajaa le mu, ɲiŋ bota Bajaa Kunda le. Saayiŋ i ye a soto jaŋ ne, asidaŋo le mu, i ye a loŋ a la kayitoo fele. Baadiŋolu, bari niŋ n faata, wallahi n buka kuma noo, furee buka kuma de, furoo, a buka kuma. Baadiŋolu, n si n na hakkiloo tu wo to, niŋ n be taama la, ali ŋa n na ID kaatoolu ɲini. Ali ŋa n na ID kaatoolu bondi 34 kono. Because n be bankoo le kono, bankoo ɲiŋ moo maŋ keeɲaa loo ɲiŋ bankoo la de, ali balaa siyaata. Ali balaa siyaata, asidaŋo siyaata, feŋ feŋ, ali nima siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo, ɲiŋ coalition la mansakundaa ye ɲiŋ bankoo tiɲaa le, i ye a halaki le. Hadamadiŋo niŋ i ye bankoo taŋ kara kono aniŋ tiliŋo to, Allah subhanahu wa taala a ka i maakoyi le, i la bankoo ɲiŋ a ka seneyaa i bulu ɲaameŋ na. Baadiŋolu, bii moolu be saatolu kono hani koridaa ka a mara koleyaa te i bulu le saka bankoo. Alhamdulillahi rabbil alamin, Gambia la bankoo ka a mara koleyaa te a la de. Ala ye a ke President Jammeh le, because a ye bankoo ɲiŋ taŋ tooɲaa le kaŋ, a naata a ye fasaaroo ke, a ye Gambia bee ke naa kiliŋ faa kiliŋ ti, wo le ye a tinna Allah subhanahu wa taala ye a maakoyi, bankoo ɲiŋ na taa la puru ka a seneyandi a bulu. Bari ɲiŋ ko a ye a la bankoo ɲiŋ, a ye Gambia bankoo taa yeloo le to, aduŋ Ala te a maakoyi la abadan, Seetaŋ mansakundaa le mu. N baadiŋolu, ali ŋa wuli ka taa koyi na fo kato Afrika bankoolu kana bula Europe, UK, America. Ali na baadiŋo le Mamadou Baja, hari bi ko sumandaŋ kundori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Allah subhanahu wa taala tentu, ŋa tentu n na sondomoo to meŋ keta milio ti, meŋ siyaata milio ti, n baadiŋ APRC-nkoolu, n be n na ɲaatonkoolu kontoŋ na, ka taa Seex Forson Alhaji Docteur Yaya Ejija Babili Mansa, ka naa Bora Abubakar Sidibe meŋ keta Pa Bakar Tomboŋ Jato Jaata ti, a niŋ a la executive-olu, kansilolu, chairman-olu, depiteolu la bee le mu, ka taa bula n kotoma Alhaji Bajoko Dukure, n be a kontoŋ na, n be a tentu la, n be a jayi la. Alhamdulillahi rabbil alamin, APRC-nkoolu, ali ŋa a fo alhamdulillahi rabbil alamin, waati wo waati ali ŋa Ala tentu. Ŋa a fo n na audio kono, niŋ ŋa a fo n na audio kono ko, moo wo moo i dunta APRC, i be APRC le, Ala ka i la sondomoo ɲaa ka a kuli, a ka a yelema le. Hani i taata i bota UDP le, walla i bota NPP le, i la sondomoo ɲiŋ be ɲaameŋ niŋ i naata doroŋ, Ala subhanahu wa taala ka i la sondomoo ɲiŋ kuli le. Bari muŋ wo sababu, Ala niŋ i na ɲaatonka kendoolu mennu be ɲaato. Because ɲaatonkoo meŋ be a fo la, ali sabari, ali muɲi. Ali sabari, ali muɲi, ali ŋa Ala muta. Allahu akbaru. N baadiŋolu, wo mu feŋ baa le ti de. Eey, moo kana juti ɲiŋ kuma la de. Kuma ɲiŋ, ka a fo a dooyaata le, bari a ye semboo le soto, a si i nafa, a si i nafa, ka i la nafa kabiriŋ i la laraŋo kaŋ fo i la saatee kono. Kuma a be nafa la le duniyaa kono, wallahi billahi tallahi, niŋ i ye a bula wo noo. Ali muɲi, ali sabari, ali Ala muta. Baadiŋolu, i ye wo fo hadamadiŋ wo hadamadiŋo ye, i ye a loŋ ne ka a fo i be i la tooɲaa ɲiŋ ne kaŋ. I la tooɲaa i be wo le kaŋ. Bari i ko ɲaadii, i ko muɲi, muɲi sabari. Muɲi sabari, muɲi mu muŋ ti, tooɲaa be i bulu, i be dulaa meŋ to, tooɲaa le be i bulu. Muɲi, i sabari, kana i faŋo dii Seyitaane la, Allah subhanahu wa taala a muta. Allahu akbar, n baadiŋolu. Ɲiŋ mu kuma le, kuma ɲiŋ dooyaata le de, bari a ye semboo soto le de. Wallahi billahi, moo te Ala, a ye buloo dii la Allah subhanahu wa taala, i ye Ala muta. I niŋ moo keleta, i be tooɲaa le kaŋ, i ko i ye muɲi, i ye sabari. I la muɲoo niŋ sabari, i ye wo le muta, moo be naa la hani a naata tooɲaa maŋ tara a bulu, ate ka naa le ka i nandi ka kuma kuruŋo fo i ye, ite ye muŋ muta, Allah subhanahu wa taala. Wallahi billahi, n baadiŋolu, n kalita Ala niŋ kiilaa ye, Ala be kele la i ye le, wallahi. Moo jumaa le be i kuŋo tiliŋ na Allah subhanahu wa taala ka a fo i ye naa i ye kele? Kun fayakun. Kun fayakun. Bari APRC, alhamdulillahi rabbil alamina. Ɲaatonka kendoolu be n bulu. Wallahi, forumu kono, waati wo waati, ali be a moyi la, ɲaatonkoolu be a fo la, ali muɲi, ali sabari. I ka moolu nene, i ka moolu nene, ka a fo ali ye a dii Ala la, ali niŋ mennu be ɲoo la, ali niŋ mennu be keloo la, alitolu le ye a taa dii Allah subhanahu wa taala la. N baadiŋolu, a keta bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a keta bankoo ɲiŋ kaŋ, a bee ye a loŋ ne. Wallahi, moo maŋ ɲiŋ waatoo miira. Wallahi, moo maŋ ɲiŋ waatoo miira. Wo to, n baadiŋolu, i niŋ moo be ɲoo la, a maariŋo boyita i la, a dii Ala la. A dii Ala la, i ye a samani Ala la, i ye i dee. Wallahi. I be a dii la Ala la ɲaadii? I be muɲi la ɲaadii? A be kuma kuruŋo meŋ fo la, a be nandiroo meŋ fo la, kana saayiŋ a ma. Wallahi. Niŋ hani a taata Allah subhanahu wa taala siloo la, n baadiŋolu, Malikalu be i la siŋ na, wo niŋ wolu be taama la, i buka bataa, i buka siinoo, i buka taa jonkoŋo to, i buka feŋ feŋ ke fo Ala la ɲaamaroo ɲiŋ doroŋ. Ala ye i bula meŋ na, itelu be wo le safee la. I ye a je, moo te a moyi la APRC, ka a fo APRC, ka a fo mu kafoo le ti, i ka moolu, wandi moolu le nandi, walla i ka wandi wululaalu le nandi, moolu le ka APRC-nkoolu nandi. Moolu le ka APRC-nkoolu nandi, moolu le ka APRC la ɲaatonkoolu nandi, wo keta bankoo ɲiŋ kaŋ, wo keta duniyaa tonkoŋ naanoo la, bee ye a moyi. Niŋ n ko bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ a tara a be danna Gambia bankoo ɲiŋ dammaŋ ne kaŋ, n si a fo bankoo ɲiŋ kaŋ, bari duniyaa tonkoŋ naanoo le mu. Audio ɲiŋ, audio fele n be kuma la saayiŋ saayiŋ teŋ. Sekondi kiliŋ, ŋa a bula doroŋ, wallahi, duniyaa tonkoŋ naanoo bee si a soto. A maŋ ke puru n be kuma la a be danna Espagne le walla a be ka taa Gambia dammaŋ ne, hani. Niŋ ŋa a bula doroŋ, groupoo kono, i la audio niŋ i ye a bondi doroŋ, kana i la hakkiloo ke wo ɲiŋ kono ka a fo a be danna n na groupoo le kono, hani. A ka janjaŋ ne. Woto, a maariŋo ka malu le, a maariŋo ka malu le, a ka sila Ala la ka wandi kuma kuruŋo fo hadamadiŋolu ye. Wallahi. Wo te soto la APRC. Wo te soto la APRC. Niŋ APRC-nkoo ye a je doroŋ, a naata niŋ naŋ doroŋ naata, a ye feŋ ne moyi, a ye feŋ ne moyi, a ye a la hakkiloo, a ye a maamaŋ ne, moolu be i la ɲaatonkoolu nandi la. Wallahi, wo le ye a tinna i si APRC, i si moo doo moyi, a be naŋ doroŋ ɲeba sele kaŋ. Bari niŋ wo to APRC mu partoo le ti, wallahi n kalita Ala niŋ kiilaa ye. I la ɲaatonkoolu maŋ lafi APRC la diŋolu ye kuma fo, kuma meŋ a buka diyaa Allah subhanahu wa taala ye. Muɲoo niŋ sabaroo, wallahi wo le ye APRC seŋ. Muɲoo niŋ sabaroo aniŋ n na ɲaatonkoolu be dookuwo la. Wo ɲaatonkoo kiliŋolu, wolu be a fo la ali ye muɲoo sabari. I ye Alkuraana karaŋ, i ye hadiisoo karaŋ, Alkuraana meŋ maŋ a fo, Alkuraana meŋ jiita de, a be a fo la Ala ko, kiilaa ko, a ye bari laa a kaŋ. Niŋ i ye Alkuraana je dulaa dulaa, wallahi niŋ i ye wo karaŋ, i niŋ moolu te beŋ na. Alkuraana meŋ jiita kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ko Ala ko, kiilaa ko, a banta. Wo ke n na ɲaatonkoolu ye wo le karaŋ, i ka taama wo le la. Wallahi billahi n na ɲaatonkoolu ye wo le karaŋ, i ka taama wo le la. Bari niŋ i ko i ye Hamadiyaalu taa karaŋ, wallahi n baadiŋolu, i niŋ silaamoolu te beŋ na. Wallahi n kalita Ala niŋ kiilaa, i niŋ silaamoolu te beŋ na abadan. Wo le mu muŋ ti, Hamadiyaalu la Alkuraana niŋ siyaɲolu la Alkuraana, Ala ko, kiilaa ko, itolu fanaŋ fanaŋ, i ko Ala ko, kiilaa ko, bari itolu la kiilaayaa ɲiŋ i maŋ soŋ a la. I fanaŋ ŋa de fanaŋ i ye bari laa a kaŋ, bari muŋ ne mu bari ti? I taata moo yaa saayiŋ, a ye a la kuma fo, ali la moo kendoolu ma, a ye a la kuma fo. A la ɲaato fanaŋ, n ko fanaŋ ye i la kuma fo. I ko i ye taa miitiŋ dulaa, i ye wo fo. Nte a miira i taata miitiŋ dulaa la, wo maariŋolu fula ɲiŋ ŋa meŋ fo, i la ɲaatonkoolu fula ye meŋ fo, i ka daŋ wo la. Bari i ko he, n na ɲaatonkoolu ko teŋ niŋ teŋ. Bari nte fanaŋ ko, i maŋ a je. A fele janniŋ a tiɲaa. Nte fanaŋ ko, nte fanaŋ ko, wo le mu bari ɲiŋ ti. I ye bari laa a kaŋ. N baadiŋolu, i ye kuwo tiɲaa. Wo ke, wo le mu Hamadiyaalu la Alkuraana ti. Wo le mu siyaɲolu la Alkuraana ti. Niŋ wo te Alkuraana mu kiliŋ ne ti, wo le mu Ala la kumakaŋo ti. Ala la kumakaŋo, niŋ i ko i be wo faliŋ na, wallahi i niŋ silaamoolu buka beŋ. Ala la kumakaŋo, niŋ i ko i be wo le faliŋ na, i niŋ silaamoolu buka beŋ. Aduŋ wo Ala la Alkuraana kumakaŋo ɲiŋ, Hamadiyaalu wolu be itolu bulu, wolu ye a faliŋ. Itolu le ye a faliŋ, siyaɲolu itolu le ye a faliŋ. Aduŋ Hamadiyaalu be n na bankoo to, siyaɲolu be n na bankoo to, feŋ feŋ te fo UDP meŋ ko itolu lafita partoo la, itolu lafita Gambia la mansayaa ke la. Wolu le wo naati puru i ye naa i la miitiŋ dulaa la puru ka a yele. Minnu be a yele la maŋ Seetaane bayi. Maŋ Seetaane bayi. Maŋ Seetaane bayi. Hey, n baadiŋolu, niŋ Seetaane laato, Seetaane loota, a buka a fo auzu billahi mina seetaani rajim. Hani, a buka Seetaane bayi, Seetaane niŋ Seetaane ka ɲoo bayi ɲaadi? Seetaane, misilimoo le mu, muminoo le mu, wo le ka kuma ka Seetaane bayi. Janniŋ isimillahi faŋo i be a damuta la ka a fo isimillahi. I maŋ ɲanta hani i ye a fo isimillahi. I be Seetaane le bayi la foloo, wo waato i si naa isimillahi fo, walla wo to i si naa alhamdulillahi rabbil alamina fo. Bari kuma kenke ka a koyindi hadamadiŋolu bee ye. Seetaane kayi, kana a fo bisimillahi rahmani rahim, auzu billahi mina seetaani rajim, hani de, hani de, hani de, kana bisimillahi fo janniŋ i be Seetaane bayi la. Seetaane kayi, wo bayiyaata. I be a fo la auzu billahi mina shaitan, a ye taa. Woto i si naa bisimillahi fo, i si naa alhamdulillahi rabbil alamina, i si naa kuma damuta. Bari niŋ i ko i ye a fo bisimillahi rahmani rahim, i ye bisimillahi rahmani rahim fo, bari Seytaane be i bulu de, wo bayi le fo la a ye taa. Ɲiŋ hammadiyanoo, itolu niŋ Seytaane le mu, i be dulaa dulaa i niŋ Seytaane le mu. Kisiyaanoolu, i be dulaa dulaa i niŋ Seytaane le mu. Wo le ye a tinna i ko, kiilaa yaa maŋ ɲanta a ye jii Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ɲanta a ye jii Ali la. I ye a je, ɲiŋ mu siyaanoolu la kuma le ti de. Ɲiŋ mu hammadiyanoo, m maŋ a moyi bari i bee mu kiliŋ ne ti. Ali ŋa ɲinnu koni, ɲinnu. M maŋ a fo ali ŋa kele le kaŋ ka ɲoo kelendi. Bari Allah subhanahu wa taala, kiilaa be meŋ ke la, ali ŋa a bula kiilaa nooma. Hadamadiŋo niŋ a maŋ tara diina la, kana a bayi. Niŋ a ye bayi ko meŋ ke waatoo meŋ na, i si wo ke Yaya Jammeh a tamata wo le siloo la. I si a koni la sondomoo to. I si a koni la sondomoo to, a koni la sondomoo to ke. Bari kana bayi. Yaya Jammeh ye wolu tamandi Gambia, a maŋ siya bayi, a maŋ hammadiyaŋ bayi. Bari luŋ meŋ na i ko i be fura la silaamoolu teema, wallahi wo luŋo le mu Yaya Jammeh ye siyaanoolu bayi bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari a file ɲiŋ coalition naata. Saayiŋ Gambia be ɲaadii? A be fariŋ tep. Ɲiŋ maŋ lafi Gambia la, ɲiŋ maŋ lafi diina la, ɲiŋ maŋ lafi Gambia diŋolu la. I lafita Fansu Jibo dammaŋ la, m baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali la baadiŋo le Mamadou Bajaha, dunta pour ka somandaŋ kontondi jee. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ali ŋa wuli, APRC koolu, ali ŋa ɲoo muta, ali ŋa ɲoo muta, ali ŋa n na sondomoo seneyandi, ali ŋa ɲoo muta, ali ŋa a bula n na ɲaatonkoolu nooma, ali kana soŋ ŋa audio naati n na kafoo kono. N ye lamoyi kendeke, aduŋ bii, moolu si wuli, i si feŋ bula n na ɲaatonkoolu teema, i si n na ɲaatonkoolu too tiɲaa, a ye a tara wo maŋ ke i la jikoo ti pour ka hadamadiŋo too tiɲaa doroŋ, a ye daŋ ɲaatonkayaa la, wo le ye a tinna i be a too tiɲaa la, aduŋ i te feŋ feŋ ke la, niŋ a maŋ ke tooɲaa ti, wo le ye a tinna i be i too tiɲaa la. Alhamdulillahi rabbil alamina, Allah subhanahu wa taala be wo maariŋolu maakoyi la le, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.